Kalau tuan-tuan belajar dan beramal dengan tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah, tuan-tuan akan diajak beramal uzlah dan khalwat, yang selalu diistilahkan dalam bahasa kita diajak bersuluk, duduk di satu bangunan selama 10 hari 10 malam. Selain daripada sembahyang fardu, sunat rawatib, terus-menerus berzikir siang malam, tidur sikit, makan sikit, cakap tak boleh, 10 hari 10 malam. Contohnya sudah ada. Tapi nasib amalan ini sudah dianggap amalan sesat. Amalan ini sudah dianggap oleh setengah pihak yang berkuasa agama sebagai amalan sesat. Dianggap tidak diajar oleh Islam. Jadi kalau kita nak berzikir terus menerus, putus-putus 10 hari atau 20 hari atau 40 hari, belajarlah tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah. Nanti tuan-tuan diajak bersuluk sekurang-kurangnya 10 hari. Berzikir saja. Cuba bayangkan 10 hari berzikir. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini saya sama-sama dengan tuan-tuan dan puan untuk mengingatkan diri kita masing-masing sebuah hadis Nabi yang mungkin sangat penting untuk kita faham. Hadis Nabi yang saya maksudkan ialah sebuah hadis yang ringkas di mana Rasulullah menyebutkan tentang orang mukmin yang bijaksana. Satu ketika Rasulullah ditanya oleh sahabat, "Man al-aqyas ya Rasulullah?" Siapa dia orang mukmin yang paling bijaksana ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, "Aktsaruhum lillahi dzikran walil mauti isti'dadan." Orang mukmin yang paling bijaksana ialah orang yang paling banyak mengingati Allah dan paling banyak menyediakan bekal untuk mati. Jadi, orang yang bijaksana, kata Rasulullah, ada 2 ciri. Yang pertama, paling banyak mengingati Allah. Yang kedua, paling banyak menyediakan bekal untuk mati. Paling banyak beribadat, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini sesuailah dengan ayat Quran yang telah saya bacakan tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Hendaklah kamu bertanya kepada ahli zikir sekiranya kamu tak tahu. Walaupun ahla zikri di sini ditafsirkan oleh para ulama dengan berbagai tafsiran, tapi berdasarkan kepada lafaz ahla zikri itu sendiri sudah cukup. Kita gunakan dengan makna, hendaklah kamu bertanya kepada ahli zikir sekiranya kamu tak tahu. Tapi ada juga ulama yang menafsirkan, hendaklah kamu tanya sesuatu masalah kepada ahlinya. Ada juga yang menafsirkan begitu. Tapi
Ada juga ulama yang menggunakan yang menafsirkan dengan makna basuh, zahir basuh. Tidaklah kamu bertanya kepada ahli zikir sekiranya kamu tak tahu. Tuan-tuan dan puan sekalian, siapakah manusia yang paling banyak berzikir? Jawabannya ialah Rasulullah SAW. Siapakah manusia yang paling banyak menjadikan bekal untuk mati? Jawabannya juga ialah Rasulullah SAW. Jadi Rasulullah SAW adalah contoh manusia yang paling banyak zikir dan paling banyak beramal. Maka Rasulullah adalah orang yang paling bijaksana, manusia paling bijaksana. Betul. Sehingga kebijaksanaan Rasulullah SAW itu seluruh kata-katanya tak ada salah. Cakap-cakap Rasulullah tak ada salah. Dan Rasulullah maksum, tidak buat dosa. Tentang percakapan Rasulullah yang tidak salah, karena di dalam Quran Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sesungguhnya Muhammad SAW itu tidak bercakap ikut dorongan kehendaknya. Akan tetapi percakapan Muhammad SAW itu adalah wahyu yang diwahyukan. Bila perkataan atau kata-kata Rasulullah itu wahyu, tentulah apa yang disebut oleh Rasulullah itu perkara-perkara yang sangat penting, yang memang didasarkan kepada kebenaran, kebijaksanaan, ilmu, hakikat yang sebenar. Tuan-tuan dan puan sekalian, memang banyak contoh-contoh kebijaksanaan Rasulullah. Katalah dalam hadis sahih, apabila Jibril tanya kepada Rasulullah, "Ya Muhammad, apakah tanda-tanda hari kiamat?" Jibril pun bertanya kepada Nabi Muhammad tentang tanda-tanda datangnya hari kiamat. Lalu Nabi menjawab, tanda hari kiamat yang penting ada 3. Yang pertama, apabila ramai hamba-hamba perempuan melahirkan, memberanakkan tuannya. Hamba-hamba perempuan memberanakkan tuannya. Apakah maksud hamba-hamba perempuan melahirkan, memberanakkan tuannya? Maksudnya yang telah diterangkan oleh setengah ulama, tanda hari kiamat atau tanda hari akhir zaman itu bila ramai anak-anak melawan ibu bapa. Bila ramai anak-anak menjadikan mak bapak sebagai hamba, sebagai kuli. Zaman sekarang sudah berlaku. Tengah ulama kata, kita dapati si anak menyuruh
memerintah ibu bapa menjaga cucu. Jadi kita tak sedar rupa-rupanya perbuatan itu sudah berarti si anak telah menjadikan mak bapak sebagai hamba. Walaupun mak bapak itu sukarela. Sekarang sudah berlaku. Dan kalau kita lihat hubungan anak dengan mak, dengan bapak di negara barat, memang sudah hancur. Mak bapak tidak lagi dipanggil mak bapak, dipanggil kau aku saja. Jadi kata-kata Rasulullah itu betul. Yang kedua kata Rasulullah, tanda yang kedua apabila orang-orang Badawi yang bekerja memelihara binatang di padang pasir berkaki ayam sudah berlumba-lumba mendirikan bangunan tinggi-tinggi, yatatawalunal bunyan. Ini setengah ulama sekarang terangkan. Raja Arab Saudi itu asalnya satu puak Badawi di padang pasir. Bela kambing ke sana kemari tak pakai kasut. Mulai tahun 1924 mereka berjaya menumbuhkan kerajaan Arab Saudi sampailah sekarang. Dan kita dapati sekarang betul mereka bersungguh-sungguh membangunkan bangunan tinggi-tinggi. Kita semua tengok. Ini kebijaksanaan Rasulullah SAW. Yang ketiga ini lagi pelik, tuan-tuan. Yang ketiga kata Rasulullah, apabila asap sudah keluar daripada bumi. Apabila asap sudah keluar daripada bumi. Setengah ulama sekarang, tuan-tuan, ulama moden menerangkan maksud apabila asap keluar daripada bumi itu maknanya minyak. Minyak sudah dikeluarkan daripada bumi, sebagaimana kita maklum. Jadi ini disebut dalam hadis Nabi. Hadis ini hadis sahih. Karena hadis ini disebut oleh Rasulullah pada penghujung. Bila Rasulullah ditanya oleh Jibril apa itu Islam, apa itu iman, apa itu ihsan. Lalu Jibril bertanya tentang hari kiamat. Inilah di antara jawaban Rasulullah SAW. Betul tak? Apa yang diucapkan Rasulullah itu membayangkan kebijaksanaan Rasulullah. Dan kebijaksanaan itu kerana semua cakap-cakap Rasulullah, fikiran Rasulullah dipandu oleh wahyu Allah Subhanahu Wa Taala secara langsung. Tuan-tuan dan puan sekalian, Rasulullah menyampaikan Islam dalam masa singkat 23 tahun. Lepas itu beliau meninggal. Pengaruh Islam itu sudah merebak. Bagaimana yang kita dapati sampai sekarang. Macam mana Rasulullah, seorang yang lahir di kalangan Arab Jahiliyah, tak ada sekolah, tak ada sistem pendidikan, tapi Rasulullah mampu menyebarkan ajaran Islam ke seluruh dunia sampailah sekarang. Sebab itu tuan-tuan dan puan sekalian, ada sebuah buku yang menyenaraikan 100
pemimpin yang terkenal di dunia. Yang diletakkan pemimpin nomor 1 yang terkenal ialah Rasulullah SAW. Yang menulis buku ini bukan orang Islam, tapi orang Kristen, seorang Amerika. Sehingga orang Kristen sendiri marah. Tapi memang hakikatnya Rasulullah manusia yang tercerdik. Memang menasabah, tuan-tuan. Manusia belajar daripada manusia, tapi Rasulullah belajar terus daripada Allah. Gurunya Jibril. Rasulullah belajar ilmu yang manusia tak dapat pelajari, yaitu Rasulullah semasa di Isra' Mi'rajkan, itu kan bermakna Rasulullah dikurniakan oleh Allah ilmu yang tidak dikurniakan kepada manusia lain. Sebab dalam ayat 1 surah Isra' Allah sebutkan tujuan di Isra' Mi'rajkan itu ialah Bismillahirrahmanirrahim, linuriyahu min ayatina, supaya kami Allah ajarkan kepada Muhammad SAW sebagian daripada tanda-tanda kebesaran kami, keagungan, kesempurnaan kami. Jadi semasa di Isra' Mi'rajkan itulah Nabi melawat sambil belajar. Banyak cerita dalam perjalanan pergi dan balik itu yang telah Rasulullah sampaikan kepada kita, yang semuanya itu menunjukkan kebijaksanaan Rasulullah SAW. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi kalau fas'alu ahli zikri, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, itu betul. Masa hidupnya Rasulullah, sahabat tanya Rasulullah. Zaman sekarang kita tanya para ulama. Karena para ulama itu juga ahli zikir. Di dalam Quran, tuan-tuan, ada segolongan umat Nabi Muhammad yang dianggap, yang disebut oleh Allah sebagai contoh teladan kita, karena mereka membanyakkan zikir dan tafakur. Mereka disebut oleh Allah sebagai contoh kita semua, yaitu golongan ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan hidup mereka, berdiri, duduk atau berbaring, berjaga maupun tidur. Sambil mereka berzikir, mereka tafakur terhadap ayat-ayat Allah yang ada di langit dan di bumi. Jelas, tuan-tuan, Rasulullah paling banyak zikir, paling banyak menyediakan amal untuk akhirat. Ulul albab pun sama. Kalau kita telitikan dalam Quran, ulul albab ini memang mempunyai sifat-sifat kesempurnaan ilmu dan amal. Kalau Rasulullah diberi title oleh Allah hamba, maka ulul albab juga diberi title oleh Allah hamba. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ibad alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana
Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Akhir ayat ni, wa ulaika hum ulul albab. Ya Muhammad, sampaikanlah berita yang benar kepada para hamba-Ku, iaitu ulul albab tadi. Para hamba-Ku itu ya Muhammad ialah mereka yang bila mendengar pengajaran Allah, mereka amalkan dengan amalan yang terbaik. Mereka itulah orang-orang yang dapat hidayah kepada Allah. Mereka itulah golongan ulul albab. Jadi ulul albab ni tuan-tuan, paling banyak berzikir, paling banyak beramal, dan amalan mereka sampai ke tingkat ahsanu amalan. Kita kan selalu baca suratul Mulk, ayat yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang telah menjadikan mati dan hidup untuk Allah menguji kamu, siapakah di antara kamu yang menjadi orang yang beramal dengan amalan yang terbaik. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Maksudnya tuan-tuan, kita diperintah beribadat kepada Allah bukan asal buat, tapi Allah suruh kita buat kalau boleh sampai ke tingkat ahsanu amalan, amalan yang terbaik. Karena amalan terbaik inilah yang Allah terima. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaika alladzina nataqabbalu anhum ahsanu ma amilu. Mereka itulah orang-orang yang amalan mereka kami terima kerana amalan mereka itu sampai ke tingkat ahsan, amalan yang terbaik. Kalau begitu tuan-tuan, Rasulullah menjelaskan tanda orang bijaksana yang dua tadi, banyak berzikir dan membanyakkan amal. Bukan saja banyak amal, amalan itu amalan terbaik. Maka sebenarnya Rasulullah menyuruh kita banyakkan zikir. Bila kita banyak zikir, insya-Allah kita banyak amal. Kerana zikir ini ada kaitannya dengan iman, dengan amal. Selalu saya dah sebutnya, bila kita berzikir, hati kita hidup, bercahaya. Bila hati kita hidup bercahaya, maka hati kita boleh kita gunakan untuk menimba ilmu yang tak boleh ditimba oleh akal. Iman kita akan meningkat ke tingkat yakin. Semuanya meningkat. Jadi kita sudah diberi contoh oleh Allah. Di kalangan umat Nabi Muhammad ada segolongan umat Nabi Muhammad yang digelarkan ulul albab. Mereka ini sentiasa berzikir, banyak zikir dan banyak amal. Bagaimana kehidupan agama mereka tuan-tuan, ada disebut oleh Allah dalam surah, antaranya dalam surah Ar-Ra'd. Saya bacakan dah supaya dapat meyakinkan kita, dan kita boleh lihat diri kita, adakah kita seperti mereka ini. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yatadzakkaru ulul albab alladzina yu'minuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mitsaq walladzina yasiluna ma amara Allah bi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus shalah
فأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم ونعم عقبى الدار. Ayat-ayat ini menjelaskan bagaimana kehidupan agama dengan ulul albab yang banyak zikir dan banyak beramal. Dimulai innama yatazakkaru ulul albab. Hanya ulul albab saja yang mampu melakukan tazakkur. Kalau kita banyak zikir, barulah kita boleh tazakkur. Tazakkur ini tuan-tuan, ulul albab bila tazakkur ingat Allah, maka mereka benar-benar duduk dalam hakikat, berbagai hakikat. Kalau mereka sebut iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mereka duduk dalam hakikat itu. Kalau mereka sebut fa inni qarib, mereka duduk dalam hakikat fa inni qarib. Kalau disebut qul huwallahu ahad, mereka duduk dalam keesaan Allah. Yang selalu juga disebut duduk dalam hakikat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya nak ambil peluang sedikit dah. Bila kita sebut, kita baca surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Ya Muhammad, engkau ajarkan umatmu Allah itu ahad. Kita pun tahu Allah itu kita hanya duduk di dalam keadaan Allah itu tapi kita tak boleh sampai kepada hakikat keesaan Allah. Ulul albab ni tuan-tuan, bila disebut qul huwallahu ahad, mereka boleh duduk di dalam keesaan Allah. Daripada ahad ini dah ahadiyatullah. Kita hanya sampai syariat ahad saja. Tapi ulul albab, oleh kerana mereka tazakkur kepada Allah, mereka sampai kepada ahadiyah. Bila kita belajar 7 sifat ma'ani, qadrat, kita hanya habis itu, Allah itu berkuasa. Tapi ulul albab sampai kepada kaunuhu qadiran, sentiasa merasa semuanya tidak, semua yang wujud di bawah kekuasaan Allah. Bila kita sebut Allah bersifat iradah, mereka sampai ke tingkat kaunuhu muridan, kaunuhu khayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. Maknanya tuan-tuan, kita belajar tauhid hanya sampai tingkat makni. Kalau ulul albab, mereka sampai ke tingkat sifat maknawiyah. Ayat-ayat Quran ni tuan-tuan, zahirnya itu disebut syariat, batinnya itu disebut hakikat. Katalah, ya, Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza sa'alaka ibadi fa inni qarib. Ya Muhammad, kalau ada hamba-Ku bertanya tentang aku, sesungguhnya aku sangat hampir. Itu kita. Tapi ulul albab ni tuan-tuan, mereka sampai kepada hakikat itu tadi, qarib.
sampai hakikat. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah serta kamu di mana-mana pun kamu berada. Kita hanya tahu makna. Tapi ulul albab, mereka duduk dalam hakikat wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Seperti Rasulullah dan para sahabat boleh sampai kepada hakikat wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kita kan rasa Allah itu jauh, Allah itu hilang, Allah itu macam tak ada. Tapi ulul albab, mereka duduk dalam hakikat wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Inilah yang dimaksudkan innama yatadzakkaru ulul albab. Setengah sahabat tuan-tuan tiba-tiba nampak neraka, nampak surga. Itulah tazakkur. Bila merasa surga neraka itu takut, menggeletar-geletar. Kemudian seterusnya, walladzina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mitsaq. Ulul albab itu sentiasa menyempurnakan perintah Allah, jauhkan segala larangan, dan tidak melanggar perintah Allah. Alladzina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mitsaq. Walladzina yasiluna ma amara Allah bihi an yusalla. Mereka itulah yang menjaga hubungan antara sesama manusia. Silaturahim dijaga dengan sebaik-baiknya oleh golongan ulul albab. Wa yakhshawna rabbahum, mereka benar-benar takut kepada Tuhan mereka Allah. Wa yakhafuna su'al hisab, dan mereka sangat takut terhadap, bimbang terhadap buruknya kira-kira amalan di padang mahsyar. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, mereka itu sentiasa bersabar karena untuk mendapatkan keridhaan Allah. Wa aqamus shalah, mereka berjaya mendirikan solat. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, mereka berjaya membelanjakan hartanya dengan betul. Wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata, mereka telah berjaya membalas kejahatan orang dengan kebaikan. Ulaika lahum uqbad dar, mereka akan dapat balasan sebaik-baik tempat di akhirat. Apa dia? Jannatu adnin, yaitu Jannatu adnin. Ini di antara apa yang Allah terangkan mengenai penghayatan agama oleh golongan ulul albab yang sentiasa zikir dan tafakur. Allah Subhanahu wa taala sebutkan golongan ulul albab ni adalah untuk kita contohi, supaya kita contohi tuan-tuan, supaya kita ikut jejak langkah mereka. Mereka banyak berzikir, kita kena belajar zikir supaya kita dapat melakukan banyak zikir. Mereka banyak beramal, mudah-mudahan kita juga dapat beramal. Mereka diajar oleh Rasulullah zikir, mereka diajar oleh Rasulullah beribadat. Jadi kita sama juga. Cuba kita baca lagi sekali dua ayat yang penuh menceritakan golongan ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzabannar.
Ayat yang pertama Allah terangkan, ulul albab ini diberi kurniaan Allah, satu kurniaan yang sangat istimewa. Hati mereka dihidupkan, diberi cahaya, berbagai hijab yang menutupi pandangan mata hati dikasyafkan oleh Allah. Pandangan mata hati mereka nampak alam malakut. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar. Sesungguhnya di alam malakut kejadian yang di langit dan di bumi, di alam malakut peredaran masa malam dan siang, terdapat berbagai tanda-tanda kewujudan Allah, kebesaran dan kesamaan Allah sebagai ilahun alamin, sebagai rabbul alamin, yang dapat dilihat oleh pandangan mata hati ulul albab. Sepatutnya tuan-tuan, dua ayat ini menjadi pendorong kita untuk meniru amalan golongan ulul albab. Apa dia? Sentiasa zikir dan tafakur. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Sentiasa zikir dan tafakur. Kalau tuan-tuan belajar dan beramal dengan tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah, tuan-tuan akan diajak beramal uzlah dan khalwat, yang selalu diistilahkan dalam bahasa kita diajak bersuluk, duduk di satu bangunan selama 10 hari 10 malam. Selain daripada sembahyang fardu, sunat rawatib, terus menerus berzikir siang malam. Tidur sikit, makan sikit, cakap tak boleh. 10 hari 10 malam. Contohnya sudah ada. Tapi nasib amalan ini sudah dianggap amalan sesat. Amalan ini sudah dianggap oleh setengah pihak yang berkuasa agama sebagai amalan sesat. Dianggap tidak diajar oleh Islam. Saya telah menulis tuan-tuan tesis-tesis berkenaan amalan uzlah khalwat ni, berkenaan suluk ni sudah dibuat. Kajian sudah dibuat di peringkat PhD pun ada, di peringkat MA pun ada, di banyak universiti. Di Universiti Melaya pun ada. Ada tesis peringkat PhD yang telah pun lulus, memang fokuskan kepada amalan bersuluk. Jadi kalau kita nak berzikir terus menerus, tak putus-putus, 10 hari atau 20 hari atau 40 hari, belajarlah tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah. Nanti tuan-tuan diajak bersuluk sekurang-kurangnya 10 hari. Berzikir saja. Cuba bayangkan 10 hari berzikir. Jadi amalan bersuluk yang dilakukan dalam tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah ini mencontohi apa yang dilakukan oleh golongan ulul albab. Karena golongan ulul albab ni tuan-tuan, mereka berzikir di dalam masjid Nabi. Berzikir di dalam masjid Nabi. Nabi yang memantau mereka. Saya pernah terangkan kepada tuan-tuan bagaimana Sayyidina Ali memberi gambaran sahabat-sahabat yang berzikir di Masjid Nabi di Madinah. Ini kita boleh temui dalam setengah kitab tasawuf.
seperti kitab Haqa'iq an Tasawuf, Al-Haqa'iqu an Tasawuf, karangan Isa Abdul Qadir atau Abdul Qadir Isa, Syekh Abdul Qadir Isa. Apa kata Sayyidina Ali? Kata-kata Sayyidina Ali ini, tuan-tuan, menggambarkan bagaimana sahabat berzikir di Masjid Nabi di Madinah. Kata Sayyidina Ali, satu pagi ketika dia pergi masjid sembahyang subuh, lepas sembahyang subuh orang ramai terus duduk di masjid. Sampailah apabila matahari naik setinggi tembok. Kalau di Asia Tenggara, matahari naik segala. Dalam kitab-kitab itu ya. Karena di tanah Arab tidak ada galah, yang ada tembok rumah. Apabila matahari sudah naik setinggi tembok, maka mereka bangun sembahyang sunat 2 rakaat, mungkin sembahyang sunat duha. Lepas sembahyang sunat, mereka duduk. Aku tengok wajah mereka pucat, rambut mereka kusut masai, pakaian mereka, pakaian mereka juga tidak teratur, tidak kemas. Karena mereka sepanjang malam tahajud dan berzikir, baca Quran. Setelah itu mereka berzikir beramai-ramai. Ketika mereka zikir, mereka meliuk-liukkan, menggerak-gerakkan tubuhnya ke kiri dan ke kanan. Maka tubuh mereka itu terliuk-liuk seperti pupuk. Ditiup oleh angin yang kuat di musim angin yang kuat. Aku rasa satu masa nanti susah kita nak tengok gulungan umat Nabi Muhammad yang berzikir seperti ini. Ini Sayyidina Ali. Karena Sayyidina Ali memang belajar zikir secara langsung daripada Rasulullah SAW. Ramai para sahabat sesudah kewafatan Rasulullah belajar ilmu zikir daripada Sayyidina Ali, yang saya dah sebut banyak kali di sini. Jadi ulul albab ni tuan-tuan memang wujud di zaman Rasulullah. Mereka adalah murid-murid Rasulullah. Mereka belajar, diajar oleh Rasul zikir yang berterusan. Yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Kalau tuan-tuan baca apa yang ditulis oleh ulama tasawuf tentang iktikaf Nabi selama 10 hari di akhir bulan Ramadan di masjidnya di Madinah. Memang ada buku khas tuan-tuan yang ditulis oleh ulama mengenai iktikaf Nabi 10 hari di masjidnya di Madinah di akhir bulan Ramadan. Antara ulasan ulama tasawuf, mereka kata apa? Iktikaf Nabi 10 hari itu janganlah dianggap iktikaf seperti yang diajar dalam ilmu fiqh. Masuk masjid sengaja aku iktikaf di masjid ini kerana Allah. Bukan itu. Kerana Rasulullah ketika iktikaf 10 hari itu, Nabi tidak duduk berkeliaran. Nabi masuk dalam khibahnya. Dakhala khiba'ahu. Ketika Nabi
Iktikaf 10 hari itu tuan-tuan, Nabi masuk dalam kemah. Kemah ini diistilahkan khibah. Khibah ini ialah satu kemah kecil yang muat Nabi duduk seorang, dibuat daripada kulit binatang, unta ke kambing dan sebagainya. Dan Nabi keluar hanya bila diperlukan, bila bersuci, qada hajat, bila sembahyang. Kalau tidak, Rasulullah akan duduk dalam khibah ini. Sehingga Rasulullah tidak balik ke rumah, walaupun rumah Rasulullah itu sebelah masjid selama 10 hari. Tetapi di tahun Rasulullah meninggal, Rasulullah buat selama 20 hari. Inilah amalan Rasulullah yang dijadikan asas sebagai amalan uzlah dan khalwat. Selain daripada apa yang dilakukan oleh Nabi Allah Musa, di mana Nabi Allah Musa diperintah oleh Allah berkhalwat di Bukit Tur Sina selama 40 hari 40 malam. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi dilihat daripada kesan zikir pun, zikir itu menghidupkan hati. Sesudah dihidupkan, Allah beri cahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi bin nas. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan disebabkan zikir tadi? Sesudah kami hidupkan, kami jadikan dalam hati yang hidup itu nur. Nur inilah yang dihuraikan oleh Ibnu Athaillah, ada 3 jenis nur. Nur yaqadha, nur hudur, dan nur ghaibah. Bila seseorang itu berzikir, dikurniakan Allah nur yang terakhir, nur al-wisal, maka orang tersebut hatinya hidup, bercahaya dengan terang benderang. Lalu hati yang seperti inilah yang mudah dapat hidayat daripada Allah Subhanahu wa taala. Disebut dalam ayat 27, 28 surah Al-A'raf, diikuti dengan ayat 27 hingga 30 suratul Fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilaihi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, fadkhuli jannati. Allah sentiasa memberi hidayat kepada orang yang melakukan inabah. Orang yang melakukan inabah ini ialah orang mukmin yang ada 3 ciri. Pertama, beriman. Kedua, beramal saleh. Ketiga, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Apabila hati sudah mutmainnah, maka kita bacalah ayat 27 hingga 30 suratul Fajr. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai hati yang mutmainnah. Nafsul mutmainnah ni tuan-tuan boleh kita maknakan dengan 3 makna. Hati yang mutmainnah pun boleh, jiwa yang mutmainnah pun boleh, roh yang mutmainnah pun boleh. Wahai hati, wahai roh, wahai jiwa yang mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah kamu kepada Tuhan kamu Allah. Cuma makna kembali kepada Allah, kembali mengenal, kembali menjadi hamba-Nya, kembali musyahadah kepada Allah seperti dulu sebelum roh kita masuk dalam tubuh.
dalam keadaan radiyatan mardiyah, redha dan redha oleh Allah. Fadkhuli fi ibadi, masuklah dalam kumpulan para hamba-Ku. Fadkhuli jannati, masuklah dalam surga-Ku. Kalau kita selalu diingatkan, kita ni dijadikan oleh Allah sebagai manusia untuk jadi hamba-Nya. Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun. Maka kalau kita nak tahu bila kita boleh mencapai boleh menjadi hamba Allah yang sebenar, inilah jawapannya. Ayat 27, 28, surah 13, surah Ra'd disambung dengan ayat 27 hingga 30 surah Al-Fajr. Wa yahdi ilaihi man anab allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ayat 27 hingga 30 surah Al-Fajr. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, fadkhuli jannati. Maknanya tuan-tuan, orang yang banyakkan zikir ini akan menjadi hamba Allah, kehambaannya diiktiraf oleh Allah, karena Allah sendiri yang memberi title hamba itu. Wadkhuli fi ibadi, masuklah dalam golongan hamba-hamba-Ku. Ini bermakna kalau kita tak berzikir, hati kita tak menjadi mutmainnah, jiwa kita, roh kita tidak mutmainnah, jadi tak dapatlah jemputan ini. Tapi bila kita banyak zikir, hati kita mutmainnah, jiwa atau roh kita mutmainnah, maka Allah panggil, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, fadkhuli jannati. Sempurna tuan-tuan. Jadi apa yang disebut oleh Rasulullah dalam hadis tadi memanglah betul. Orang yang paling bijaksana ialah orang yang paling banyak berzikir dan paling banyak menjadikan bekal untuk mati. Sebab itu Rasulullah bersabda, ana a'rafukum billah wa asuddakum khawfan minhu wa ma adri ma ya'malu bi wala bikum. Aku adalah orang paling kenal Allah dan aku adalah orang yang paling taat kepada Allah. Paling kenal, paling banyak, karena paling banyak berzikir. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita mengenal Allah itu janganlah kita sangka hanya dengan belajar, baca kitab. Kita mengenal Allah ada dua peringkat. Peringkat permulaan, kita mengenal Allah dengan ilmu tauhid yang kita lalui daripada tadika, sekolah rendah, sekolah menengah sampai ke universiti, dapat ijazah BA, MA dan PhD. Ini dalam ilmu tasawuf, belajar mengenal Allah secara belajar ilmu tauhid ini dianggap peringkat permulaan. Peringkat permulaan. Peringkat tertinggi, peringkat terakhir ialah mengenal Allah dengan zikir. Mengenal Allah dengan zikir inilah yang menyampaikan kita kepada hakikat. Tadi saya dah contohkan, kalau kita baca surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, kita hanya tahu Allah itu Tapi macam mana kita nak tahu ahadiyah, ahadiyatullah, martabat ahadiyah itu macam mana? Hakikat ahadiyah itu macam mana? Ini kita tak dapat capai ahadiyah itu kecuali dengan zikir. Macam tadi lah, ini qarib, sesungguhnya aku sangat hampir. Kita hanya dapat makna. Tapi macam mana hakikat hampirnya Allah kita tak tahu. Karena itu perlu kepada zikir. Bila kita zikir, hati kita dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya.
maka berlakulah apa yang Allah sebut dalam ayat nombor 3 surah Az-Zumar. Bismillahirrahmanirrahim. Taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Mengenal Allah sehingga hati takut, tubuh kita menggigil, menggetar. Kemudian hati kita jadi tenang. Macam mana tuan-tuan? Nak mencapai kita mengenal Allah sampai hati kita rasa takut, seluruh anggota kita menggigil, menggetar. Kemudian Allah tukarkan hati kita jadi tenang. Ini ayatnya, taqsha'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Ataupun dalam surah Al-Anfal ayat 2 sampai 4. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Macam mana nak depan? Jadi ayat 2 sampai 4 surah Anfal pun Allah terangkan orang mukmin yang sampai kepada hakikat iman yang sebenar. Disebut Allah saja. Ya. Idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Hati takut. Nanti tubuh akan menggetar. Coba kita tanya, pernah tak kita mengalami hati takut kepada Allah sehingga menggetar-getar? Kalau tuan-tuan tengok ya, saksikan orang bersolat. Bisa. Sudah lepas waktu Isya. Kita baca. Ya, kita dengar abang sebentar. Saya tak dengar tadi, tanda bang. Silakan bang. Sudah terlepas kok, sudah 1 jam. Sudah terlepas. Oh, sudah terlepas ya. Saya pun tak dengar tadi. Jadi saya fikir kita berhenti setakat ini. Cuma tadilah saya tutup dengan keterangan tadi ya. Kalau tuan-tuan mau melihat orang berzikir sampai mengletang-letang, menangis-nangis, pergilah ke rumah, ke surau-surau orang sedang bersolat. Di sana tuan-tuan boleh tengok. Sebab berzikir selama 10 hari berterusan itu menghidupkan hati sampai pada hakikat. Jadi setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna waghfir lana warhamna waghfir lana warhamna li abaina li ummahatina wa li huquqil wajib alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.